Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja areggwá hóbor loi házir ói giyí. Toi bái video gán fura saf hámaka sai, areggwá ahérottú beci hótornak video táibo, onora ibá hámaka sai. Toi bái ehón hoiyúm de óile onora to Gazzar hálot hoi faro bái, hótorolla hocto mazé asé de Gazzar manúic ókkol. Ehón bái faní loi tará beci duk far, zodder. Toi ehón ziín tarár kemp asé bái, tará to ehón gór duar báñgi félaiye. Toi tarár kemp ziín asé bái, kempor bútore góror kemp asé, onora ziín dekór ze bái sóbir mazé. Toi Israilor torfóttu endilla hál banai di félaiye de, endilla hál banai di félaiye de tarattún. Aijja kempot táka for ar kempor mazé zóror zoriya, ehón kempor hálot beci hótornak levelor hóraf ói giyói. Toi tarár zindigi mani beci hocto gorí guzara forer. Toi Israilor torfóttu honó hámla ki nogorér, bondo nogorér. Israilor torfóttu lattat hámla gorát asé. Toi endilla duk hocto mazé tákedde maincór uore Israilor torfóttu aicó foijjonto helicopter loi open fire gorér de endilla video onora só. Toi ibá Israilor loi open fire gorí bade fet nombor arekkán report onora só. Ziyánor mazé hoódde Folostini bái Gaza City asé, ziyán Gaza City asé, Gazar e elaka yíanor mazé hámla gorónor zoriya háñt zonottú civil defensor manúic ókkol mari félaiye, háñt zon, mane ze manúic ókkolore injure ódde manúic ókkolore basa. Toi endilla basa manúic ókkol mari félaiye, ar report mutabek toi ar endilla aró beca beci gáil óiye. Toi bái video gán sai hon elakar mazé hámla gorí óre ei manúic únore mara giyé, Folostinor defense lla ham goré de manúic únore kiyólla mara giyé ar hon zagat mara giyé sai. هناك تركيز في عمليات القصف على مدينة غزة، والاحتلال يستهدف مستشفى الوفا في وسط مدينة غزة ويقتل عدد من المواطنين. والآن خرجت كل الخدمات عن العمل في شمال القطاع، وبات قرابة 20 ألف مواطن، يعني، مهددون بالموت، لأن هناك لا يوجد أي أحد يستطيع أن يقدم لهم الخدمة بشكل مطلق. Toi bái onora video cúruttu, onora ek kessú video cúruttu onora zibá hotá hoódde civil defensor manúic asé, íbar hotá hoódde thaimor mazé dronor abas onora fúinno né, Israilor torfóttu lattat hámla gorí zaat asé. Toi bái ekkán sobse dhoóñr report onorar muúntu ziyán aiccé yían. Toi bái iín óilde manúic report yíanor mazé Israilor torfóttu hodún military mara giyé, IDF hodún mara giyé. Yían óilde yíanor report, onora dekódde yíanor mazé hoódde 865 zon lóti Israilor fous ókkol mara giyé Gazar mazé enkor. 865 zon. Israilor report mutabek 7 Októbor lóti e foijjonto aijja ek bosórottú aró beci ói giyé, 2-3 mac. E mane 15-16 mac inor bútore sirif 865 zon mara giyé enkor Israilor torfóttu hoódde, Israilor accept goijjé de añár decór edún IDF military mara giyé Gazar mazé. Kintu Hamasor report edún no, Hamase hoódde añára aró bout beci maijjé. Hamasor report mutabek 2-3 házaror uore lóti Israel IDF mara giyé, kintu aijjó foijjonto marat asé. Háilla foóruilla fottín ekzon, duizon, tinzon, incállah jahannamot foóñsai der Hamase. Kintu ibá óilde Israelor report, Israelor report onora to hoi faro sob somoi misá report de diyan. Buijjó né bái? Israel misá report de di kiyólla hoilé mane Israelor ziín military ókkol asé, ún lorait no zaibo buli misá report ókkol diyóre mane military ar janta ziín public ókkol asé, únore dúka de di Israel sorkaror torfóttu no. Buijjó né bái? Toi ibá óilde misá report, kintu toi Israel accept goijjé de 865 zon yían de onora hóbor hísabe onora ki goijjé de hoi di de. Toi bái ekkán sobse dhoóñr report bái, onora sóbi gán sailé buzí faribá, onora kessú hoi. Toi bái sóbi gánor mazé só, bekkúnor torfóttu kessú hucca fán, gura fán, bura. Fottí ekzonoré Israelor torfóttu bái nicána, gura, gura gunore matá sai marer guli. Toi bái endilla gorí ziín loizar, ínoré Israelor torfóttu endilla zulum gorédde, endilla zulum gorédde, mane uggúa manúic 10 bosóijja fua gólat dóli bare 60 bosóijja burá banai di nelai didde. Israel to honda zulum goré, ó Allah, insán, duniyair uore insáne ki endilla zulum gorí fare? Insánore. Ói, buijjó né, Yuhudi ókkol to endilla kiyólla naforot, añí hoi no fari, musolmanor uore endilla kiyólla naforot, añí hoi no fari, bái, endilla zulum keéngorí gorí fare? Bái, hár ekzon, hoicca óite, burá óite, gura, hár ekzon, bái, Israelor torfóttu endilla gorí di felar, endilla gorí, noóile át hári felar, noóile théng hári felar, noóile át báñgi di felar, noóile théng báñgi di felar, mane zindigi hoóde yián bilkul hóraf gorí di felar tará. Bilkul hóraf gorí di felar, onora sóbi sódde dekódde né bái, fottín hóbor foódde né bái. Israelor torfóttu hoilla zulum gorédde, hámla gorí to mari felar dun bái. zargói, dhángori mori zargói. Kintu hondún hoilla gorí zulum gorér, át háçi félar, théng háçi félar, endilla gorí zulum gorér de manúic ín. Inor muúntu zai life hoilla óibo de añí hoi no fari bái. Hondilla duk faibo Allah Gofurur Rahime zane. Tóile zulum lattá jari asé bái, fura duniyai sai táikke. Israel ziín gorér bóle bout dec, dhoóñr dhoóñr dec ókkolottu bóle kafer ókkol, háiwan ókkol zun asé boro boro duniyair mazé, íinottú bóle asé genocide ór dóil no lager. Te añí hoi no fari, Folostin manúic bekkún mari félaile dé Israel genocide no óibo fán lager. Amerika ókkolottún, Western Kiristan ókkolottún genocide no óibo, Amerikattú no laibo. Kiyólla, Folostin de tolla Musolman de yíanolla bóli bekkún mari félaile genocide ór dóil no laibo ítattú. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora muúntu zekkán dekór yían. Zibá Ukrainor ki asé báiyain? Foreign minister asé Ukrainor, íba ehón Siriyar mazé aiccé, kiyólla aiccé? Ehón zibá Siriyar mazé sorkar boinné de asé, giya ókkolor uwa zibá terrorist ókkolor sorkar boinné de asé, íba ehón báiyain íbar zukau, zibá mani íbar muk óilde báiyain Kiristanor uzu, Yuhudir uzu. Kiyólla hoilé Israelore support gorér de íbaye, íbaye Israelore support gorér, ar Israelore kessú no hoór, ar Western dec ókkolore beci support gorér, Kiristan dec ókkolore, zendilla mani sale Ukrainor foreign minister aiyónor mani ki, new leader ítarar loi milibolla. Support Ukrainore gorér de yíanolla bóli Ukrainottu aiccé, Amerikaye support gorér, foti dece support gorér, kiyólla support gorér de yían ítare, sirif Raciare de Iranore gar guddai goríyore Siriyattú nelai di félai faijjé de tolla Amerikar de ar Israelor powerore Siriyar mazé kobza, mani banai faijjé de yíanolla bóli, power banai faijjé de yíanolla bóli, ehón íbare bekkúne support goré, Western dec ókkole, Kiristan dec ókkole bekkúne support goré Siriyare, foila support no goittó honikka kiyólla, Raciya de Iran accíl de yíanolla. Mani yíantu buzá za de, ehón Julani sorkar zibá aiccé, íba aónor zoriya Folostinor maincór honó faida no óibo, zulum bade. Tobe ekkán sobse dhoóñr ar bála kúcir hóbor óilde Iran loiyóre ar Oman loiyóre tara foreign minister, Iran foreign minister Omanot zaiyóre báiyain dole ar tara torfóttu nizor decór babote hotá ókkol hoiyé, elakar babote hotá ókkol hoiyé, ar Siriyar babote hoiyé, tara duní decóttu miliyóre hoiyé, mani Siriyar mazé mani ze sorkar óuk, Iranor support goijjé sorkar óilok, ar ze sorkar óuk, Amerikar support goijjé sorkar óilok, kintu Siriyar public ókkol cánti fán ar azadi fán, fottí zonolla bóli Siriya cánti táke fán. Azadi táke fán, manúic ókkolottu honó mani public ókkol ocánti no fán, forok no goríbolla bóli mani illa goríyore mani, o dórmor manúic, e dórmor manúic forok no goríyore mani sorkar solai zaibolla. Ar honó zulum no goríbolla bóliyore mani tara duní decór torfóttu hoiyé. Toi báiyain, onoráre añí ahéri tukkán hoiyí de báiyain, yían óilde yíanor report. Yían óilde Israelor IDF torfóttu ki goijjé de, nelai diyé de. Endilla ekkán mani report. Toi yíanor mazé ki hoiyé de? Agottú onorá BDB gosó, BDB yó de ibár torfóttu channel ibáttu tulí de. IDF or, ibá óilde IDF main military Twitter account, ibár torfóttu BDB ibá tulí ar report ot hoiyé de no hoiba na, agottú BDB gosó. Toi báiyain, Hamas ókkol activity, Hamas loredde BDB ibá deikkó no báiyain, Hamas ókkol mani Israel ziyán asé, ibá óilde BDB Israel Defense Force ttu onorá BDB zibá deikkó, ítara kintu jari goijjé, ar ítarar torfóttu hoiyé de. Hamas un hoó de, hoçé golér de Joboliya, Joboliya refugee camp asé báiyain. Toi Joboliya refugee camp ot golér en no hoó report or mazé, kintu Joboliyat golér en hoiyé. Toi Israel torfóttu ar report hoiyé de, añára hotornak operation solai, ítara maribólla bóli tuk. Yían bade báiyain ekkán dhoóñr hótora report aiccé muúntu, yían óilde zotor mazé BDB ibá jari goijjé, Israel torfóttu officially jari gorí bade Joboliya mazé golér en hoiyé. Te dhoóñr dhoóñr NGO ókkolor torfóttu Hamasor yíanoré, Hamasor warning diyé. Toi mani warning diyé de kiyólla hoilé Joboliya area mazé ki ókkol asé, refugee camp ókkol asé. Toi Israel, Hamas zodi refugee camp illa honó zagat golér de óile, toi Israel torfóttu endilla mesal refugee camp or mazé hámla gorí dibó. Toi onorá to hoi faro refugee camp hoó de hondilla. Toi onoráre uggwá ar uggwá BDB dim, refugee camp daháiyum. Hálot refugee camp or mazé hondilla hotornak duk soledde. Toi bette refugee camp or mazé hámla goríbo, hámla goríle monte refugee camp ot beci manúic mara zaibo. Toi yíanolla bóli dhoóñr dhoóñr NGO ókkolor torfóttu warning diyé Hamasore. Toi báiyain, camp or mazé hoilla hosto fadde onorá BDB gán só ya. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, hámaká support gorí zaiba, fúnoiya onorá support goróiya onorá, muhábbot goróiya onorá, nafrot goróiya onorá. Bekkún onorá, onoráttu bála lage dé support gorí zaiba. Añár torfóttu request táibo fottí zonoré. support gorí zaibolla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.